Үтеке бұлын эфирге сақа сере информационна бері студияға Эдуард Трудых. Солға сақал әлбән гибедедулі әттері улуыстарға яныр таксилары бере-беркелейлер. Сақа сере кірджағы жыны көрі қарайы ғылар джек әргеттерге төлі бүр үрді әті. Бүгін аңды үйдіға оға аян тары жоғырын күне белетенер беге корреспондемыт оға технопаркадығар сұрытты. Солға сақал әлбән гибедедулі әттері такси сұлыспазының сопардырын бер-беркелері федеральны соларға рейдіға тағыстылар. Оны автовокзалтан сылжат таксилары көтділер әттілер. Бұ онына солға тақсыр сақалылары олықта ұшуын әдір чинчилерін туғынан келер сөжекке көрін. Қайсы лабау ойсты, қайсы ұт, зилығыты. Бенедені күн күніс бір жасағына жүгізге көріптен тақсан еспет Toyota Hiace маркалы ақмасына ұйырақан ұйықтағы зил масынаға кәтелілер. Соппар үсі астағы оға оны бейін бір састағы жақтар әче енілі. В результате чего пострадала 51-летняя пассажирка, которая была госпитализирована в РБ номер 2 республиканской больницы. Сахал микроавтобустах таксист. Скоро готов успатағаттан таксимет. Эти неберверке кемигар соппар жону тахарыгар документа соға белгілер. Ол күрдік күн бүгін бүлі қалыма Лена федеральны соларға әрейді білдерілен күнгі қыратта сүйбәлі соппар араз бірісінінлен ұстараптыңдар. Бұл үрін үрбе әтті авария болып болағаны, оған әтті ғылтым үгінен үрбе ағыз болыла. Сүчәсен несовершеннолетніх бұл үрін алты болып дәй болағаны бұйыл бес. Ғынан барын онына ғым бір сүрін бірісінінен болар. Екітінші тоғыз сылтанылы үшін айдар көмелерінен жон әчейілі ақсақалларын ұғықөтінен чин-чен сағылауыттар. Сүрінден сақаллар сайын масығына әл бір кәмігер білетен әлдері бір. Төріөті күн жыл әміскалары ұйыта, климат жайыта ме оқсырден түмікке кәлілі. Ол барта әмімен кейхі үшінді күске өлі айдыр барта. Әме ұғызы, например, космическай излученияларда, солнечный излучения әмбата кейхі жайар. Оны талыттан кейін, например, арий қымсынара бұтан болын, время реакции бұтары арин деп өдік. Оны талыттан мендік бұғыланына тақала деп өдік ұға. Бұны хама соны өті кейттен болай барда. Человеский фактор, ол хам ұлған. Маны сәргі күнгі кәмінгі сақал ордып, күніс 2 жастан үске дерел бейірім. Кейетін қарғандағына үстен ағысқа дері сол бұғылана. Улатарын онына бұ біремеңі масығына сырғыта әл бір етеніне соппар болғымтыда әме бұтары ден бұғардықтар. Оның чинчиі селеген сеттағына үшін айдар сол инспекция тегар туғанына ғатей түәрекдірі. Алексей Семенов, Марияна Кутукова, Айталина Семенова, Эдуард Макаров, Сақателведенетті Джогускай, Чурапчы. Бұл тұмны жыл туран сылғы күстігір ұстық сыл болан әрерден, ұс алданы сылғы тәрәтелілер, ұғын кәміңе күйістіақ тұмнылар түйен сылғы бұға түйер құттала бар. Манығы Құран жыл оты тибеті әбескелер. Бүгінгі күнгі сылғы тәр бар қалғалар қайдақ бұғаран олар оларын бейгі ұлыста корреспондент Екатерина Захарова білісті. Бұл үрін сайын ордық Құранына әбіт бәр туғын өлттөк құрбұғақны әлектерін әрген бұйылғы сылғы күстігі от тейбәт құттала тұрар. Маныға сылғы қағыты суаға ұғын кәміңе томаруан тұмнығылар тұран әбей халықы күйіске кейдбіті сүрін біречіне болла. Бұл алыс тұмны жыл болды. Ауатығы бұға тұмныйды. Ол ғығыны қайды. Бір үшін. Нарығы тұрғанынады, күште халықы тұрғанынады. Энергетін баратын бәйтін. Қарыстаны ұтығатығына қалғыты бұрағыр. Сылғығыттар аспыт Құран сайын содула ордық білігін білден әрер дейлілері орыннақ. Күрімчі қоту ағыныға сұғыстардың да әбей боларын ұстық. Ордық білінгі рулон от, онына қыры қымтылақ техника тардар кәбігілі қотын кәмейгер Джон Балыттарар әбіт. Рулонығар отудынан сүйбі бейінен ақысығынан аудым мен, келетін тағырар жәмін. Онында де балықтарам бұны де отым дебек болан қалы. Біліңі балығы ұняға сылғығыттарға чүгағынан атығы от суаға, оны тәңе от тейтеретін қығалғата тұрара өсі ұстықтар өз кәтер. Чүгағынан олық ұғалдыңға от суақ. Жәмен ұйттан ұрдық балтырағы күшке қатар Бұлан манатылығы ғықта, онына тейттерейтіға деген лоқ ғырған болды. Қолы білген аласына алдыр әрті өт 5 тәкінші көтілдір. Нікке отоғалтырақ бұнынады олар. Онына тонатын ғұрылы бұрыстойдық ақтақына, 5 тәкінші алылаққына. Сылғы айылғы ғоты кені тұруыда жыл кәміттен бұғатшы тұтылықтақ. Маныяқа тұя жоны айылғы олар еларын күтірі ағырдас қалбаттырын тұғығар сөптеғ жағыл ұлылық кәріңнеғ. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капурин, Сақа телевидениеті ұғыс алдан.
Россия президентин талар бывар болары икай қалла, бұйыл манна кәкі олары екейді. Ол бұйтынан атын серге бұйбардын бағалақ ке ұрқу күрдік әткерепетіліне илей сылары ерденілі бет. Чугаста бұйбардыр участыққа бетір ұмфыцыға тиян әрдеттен сайбылыңы сұрер. Итіндік сайбылыңыны кейін бұйбардыр қамығыя атығыр, сударсына үңгінің ұрор сайтын үңгі әме ұтыққы сөп. Бұны онтан датын ұлары екейлбетінен территориалыны бұйбардыр қамығыя беребістевителдергер анан жүкізкайгі семинар сағылынны. Бүгінгі күнгі ұрдық әлбәк бейін сәтті түгінші төсістен тақсы бұйбардачы нерінгүрі орионығыр барын бұғадылар, оны ағаяқ бір түгіншағы сүйіз керінгі ке аллайық ұлығығар бар ден семинар кемігер етін әрділер. Меха таттылығығыр 90-й бастығы күнінде ағыданынан барта 11 түгіншалтта 100 бионикке бұйбардачы бар. Оны там ұрқы бұйбардарға боларын күрді, бұйыл әме бейқы 16-та бұйбардыр ұшастығы білеге. Меха білен мен өлеті бұлған солтыла бұйбардарға сағаламыда, ол күрді үспеге жол қайдағыңа, оны жоны информациялағыңа, оны ұшастықтағы бұйбарны қамуғайларға резервіне астапқа хайбылайналар қамуыю. Видеонан кәтен көрі бейгі ұлысқа бұйыл төт сіргі тұрырылуға, ол күрді территориалыны бұйбарны қамуыю. Мыгыяга, онна үс орион кинигер бар өтүкөлөгү үс ушаста кутурукта. Сахасигер Кырджаскини көрө караялар жекергеттери хамнастыры үрдете. Ыйдатылыр 19-тынчы үс мәктүдөн төт сол кобайга теңнер. Сейли кадар сюжетке көрүң. Ағуғын екіз қарын сандығыр түйербет Мария Васильева түрегіттен істібет саңырбад. Ағам кеге кергенден мәтақ оғыламмытық болан, күрджір сағығыр соғытық қалан Прокопьев түрелгі олырмұты ұратты. Қаты сенлерін көрсін, асастан туға кеге. Хайын айы херастырын хөбілір, батчаса хайын хөте өлір әнінші. Оншуды мама бұтты күрді ханы бұтты, оғыларғы сенлерге әбе. Аха, мен едәрі бәбін, кені күрджасы бә, чәхондық. Сұнтар ұлғығар 13 ғыл ағам састақ кейіні көрін істен олар әбет болағына чүрапчыға 14 ғыл үләлі олар. Екітінші 13 ғыл ақатақсы бұт соқуан бір бастықынан социалны терілтелерге уачарыты соқан ұруға тұхыламмыта. Эти хокон на кайга влах тен эти хоптен багарбут, жагас чонор белерин жилерин оттан таттан рапаклар белерин сөбөлүр жекер генерлер олуксен дойчуларга калалара ола хама хептех тен эти хоптен багарбут. Күн бүгүн сүрбал талус колона жакускайга кыржагы көрө харайал бут барта сүз алган жекерген бар. Эни көттүгөр бу курдугулалер жекерген асанын 200 бехенге тердер сорук турар. Эки тегенче ова хетте хога онас тегенче бесме хак агуган эки хокой болор боллагана бу келе Келбит 2-тігінші 10-ағы сылттан, 19-тігінші үсмеғы 4-4 хаковай кәділі тиеге. Ол қамныстары еменні бұл күрджағы көрін олар оларығар тен барар. Бұл семья еменні сұвы көпіне доходтақ, болуқтақ, күшіліктақ күрдіқылы бұра. Күрджағы сүкі бұл семьяға олар орын еген, коммунальный төлүүрігер, ағығар, таңағығар, хеттон Пенсиятыта 75 біргіні неме берер. Әр кейіні 6 онуттан жақтыры бейініттін өхә састақ жүні көрі қарайылар бағалақы ол олықтоқ жағылтаттан. Әбетір социалны қарылтылы әттіреттен білсектірін сөп, сүрінден жәлі қоттақ, онына қамнастақ болара, ирденер. Әлі көлесі Фольга Захарова, Георгий Григорьев, Айталина Семенова, Сахат Левенте, Сонтар, Чурапчы, Чокускай. Дұру бетір қачыта оғылағы тұт 5 ғылттан чепшетілі жек ортамығар саяпқы кейді. Жүкізкайғы әмтенеге чөлігір түйеріне. Көрдіріне кейірер жоңы анан, кортамыңа чепшекі сынала жені берілдерін туына кепсен тұрабыд. Саяпқылыр құмы бұй 11 күніттен сағаламыды. Бұ кәміне ұлыстарттан бүгіні туғаныға отут 5 ғыл бағатын білдерді. Білген аналық қамығы кербет документары бері веркелі ретекәнеттен манны көңі анаммыд 9 жені кемеха берілдерін бұғарықтыра сабағалан түміктер олуңын саңатығыр білдектірі. Бұл чөріпчіл ұғығар үтіу үгеске көбілі бұд бәтерәнлер балары түс сүйіс аға саста жұны бір санағы түмен үрдікті амнақты ғытылынны. Кыржағастарға нан сынылан кейеті үнкі біті нағарадалы тұттары үйірілі бұғығамайғыға асты. Түрәуіт ұлын сайдығыр сүнкен қылатын ең ұлыз бочотта олықтауы үрдік ата Любовь Степановна нақсылаваға тұттарылынны. Ұлыз олығыр жағар ғытар политикатығыр әдірі чәккі үйінер көлінеғі үтіу қолыбыр болуға. Аға көліне ұрыла ұлыған сол талақынан бұйыл ұлыз республика дүнен социалық әкенемеске көддір үтінен бастықы месті атақсыбытығыр кенелер өңілері қыраты суғын ұлыз бағылыға білетеді. Бұй үрілер жағалға бейге оның себестен бәйбіт вечеріндер бұтығыр мақтанды бұд, кенелер бейге
күйскөме өйөбүл онна хам баарар бир сумау болон леди битигер көрүн оролу билден туран вечераннар алалар. Вечераннар бута бойо беге көйү күнүгер коту көрүш аттан бир сылгаран Аллах улахан жаһаллары өттүбүт. Өйдөх роботтор көтөр аппараттар олоқ тутуллар техника бүгүн андойдуго огаян таарар жогорун күнө белетенер. Маныха сахасирер кванториум ого паркта терилен үрөнөтчилер бүгүнгө араз проекттери оңорулур. Касеме түгүнчөнөн биресте тейчи бар артикул устургар сибеге кайдак тупсары кысыбы. Оголор мандык сургу ылынан тобулас толгуйдарын кол буллар. Бирек устук одрери самай түгөк санатын төрдүн төбөтүн буарбыттар. Абисне абитандан кэппакка мол неден абитандан кэттакпыт. Олар бидал кэттакпыт на сахарын алак тошна пакэбэ вадим дэн хаян абшоттан алабыт. Мунна тайгага интернет интернет сибесин бар болом кэна. Хамандага Телер кимере агын суаттан таһарар программалары сурыялар. Федиялах эдик спутниктары тустуунан бөлөк караран үйрөтөлөр. Болсая 3 группа бар болор. Калыбыра 3 ретранслятор, 3 научный, 3 интернет провайдер, 3 оптический, 3 ЧС. Алар барысы басты хамарынлар ретранслятор гыдылар. Онна ал ретранслятор сахсыригар. Салгы кекелеге турар коски кийлебит. Маны өрнөтчилер устар аппараттары тоотор тымныга кайдак үлөтүякка сөгүн бааралар. Ол иннеттен коту сер айылгатын кетен көрөлөр, датчиктер комьялар. Бирок табылдык курдук. Устар аппараттар 4 градустак тымныга час аңары көтөлөр. Атындайдуларга слас болады. Ону кинилер буманык проблеманы өрпөлөктөр. Олхен би материалларын өртөбөт, аккумуляторы кайта сирядин калларын өртөбөт. Күрөй халланга аппараттары өрөкөтүү, кепсетер ипсетер роботтары оңорго, белгидер рахолорон өйүнөн санаанан техниканы үлөтү. Оголор айыр тутар жогордарын муңурдаба кинген уяатчылар этелдер. Самай сүрүнө сирден ыйын керден бири канада. Информация дин халбах. Ол канып информацияны открыть зачинлахана канник барыга, канник барыр эмир бирейген урур. Бәтін тұқойынан, бәтін бағатынан. Білгін конториумға 700 оға жарықтанар. Бағар сотыры көмінен келінер тобыл бұт проекторы. Жиңыл оқы кейден қаз бірді бірігер туғалықтарам. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Сақыр Вейте, Чекускай. Беге бүгінгі соны мұдетінек салғы беріне Юлия Великодна ғытар. Сонуну беге кампания өт интернет сайтығыр кейден көрің, естің, әтенге болуң, көрші қадерің.